Ndilandireni kuna kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin. Leronso ndi tsiku labwino limene Mulungu atipatsa kuti tikhoza kugawana mawu amene akhoza kutipatsa moyo, chiyembekezo komanso chipambano. Pamene tikupitiriza kuwerenga Book of Enoch. Buku ili tikutsogozedwa ndi chisomo cha Mulungu kuti tizindikire zina mwa zinsinsi zimene buku ili zikupezekamo. Ziwanena kuti dziko lapansi silimafuna kuti lidziwe kapena lidziwitse anthu. Mongokumbutsana, Baibulo silimapezeka maiko onse. Kuli maiko ena amene Baibulo likapezeka kwa munthu amene apezeka ndi Baibuloyo amamanga, mwinanso kukafera ku ndende, komanso mwina kumupha kumene. So mawu awa sanafikire pena paliponse kuno ku dziko lapansi, kuti ngati iwe wabadwira kunoko ku Africa ndokhala ndi mwayi kuti ukumvetsera mawuwa uchitenge chinthu cha chisomo, chifukwa si wina aliyense amene akumvetsera. Ngati ukumvetsera, Mulungu wakukomera mtima kuti ukhoza kumvetsera, komanso pamene ukumvetsera khala ndi mtima wodzichepetsa kuti udziwe. Chifukwa onse odzikuza otumuka mmachitidwe samadziwa Mulungu, amawabisira zinsinsi zochuluka. Ndimafuna ndikulankhule mawu awa. Mulungu anabisira zinsinsi kwa anthu amene amaona ngati ngochenjera. Zinsinsi zake anaziululira kwa anthu amene amaona ngati olani ndi opusa osadziwa kanthu kuno ku dziko lapansi. Nzanga, ineyo ndini nkhawa mkati mwa mtima mwanga. Nkhawa yanga yokambona kuti moyo uno ndi zoonadi ukupita ku Gahena. Chifukwa moyo uno umadana ndi anthu amene akulalikira choonadi, umasangalala ndi anthu amene akutsutsana ndi choonadi. Tamvetsera, mtumiki wa Mulungu anafika polankhula mawu Paulo kuna kuti masiku omaliza anthu adzafika podzikonda okha, m'malo mwake adzazunjikira atumiki olalikira uthenga wa ku mitima kwawo. Kuti lero upeza kuti wina aliyense ali ndi busa wake amene amalalikira kuti zakumtima kwake. Pakapezeka wina kuti akulalikira choonadi, akuphunzitsa choonadi, anthu amadana naye. Koma uyuyu amene akulalikira zaboza, amene akulalikira zosusa ndi Baibulo, anthu amafika polankhula mawu go deeper, go deeper, go deeper. Akuti alalikirebe go deeper, go deeper, ndi amafika polankhula mawu ngati amene onzanga. Nkhani nzanga ndi nkhani yovuta komanso ndi nkhani yosautsa kuno ku dziko lapansi. Ine ndinapeza nakuti amene amamuombera m'manja Yesu kuna kuti wachiritsa wosaona, ndi omwe ajanso amene amaomba m'manja kuna kuti amene mpachikeni. Anthu amene amabwera kudzayima kuna kuti awa wakuchita bwino, awa wakuphunzitsa bwino, awa ndikwamvetsetsa maphunziro awo, ndi omwe wonso amene amakupereka. Ndazipezeni zimenezo. Anthu amene ndimayenda nawo, kumalalikirana nawo, kumaphunzitsana nawo, kumandiona, kumandidziwa, ndi omwe wonso amene apezana akundipereka madera ena amoyo wanga. Sini madera ngawo, chifukwa zimenezo zimene Yesu anayendamo. Zimene Yesu anayendamo. Koma ndimafuna nditsikimizire ine kuna kuti Baibulo, buku la chivumbulutso, limati likalemba amati akalankhula amakamba kuti amene ali ndi khutu amve chimene Mzimu akunena. Zimene zikuonesa kuti munthu amene ndi khutu la kuthupi nkovuta kuti akhoza kumva maphunziro, ziphunzitso zimene ndikuphunzitsa tsiku ndi tsiku, nzovuta kumva ngati ukumvetsera ndi khutu la kuthupi.
chifukwa la kuthupi ndayi zonse limakhala kutolera ma mistake. Limakhala kutolera ma mistake. Ndakhala ndikuphunzitsa Baibulo kapena ndakhala ndikuphunzitsa buku likwanda yayitali anthu samayimira samadzuka. Anthu sakuimira sakudzuka. Pena pake zangu ndafoka pang'ono, pena pa ngofoka pang'ono anthu amayimirira. Ndichifukwa chapeza kuti magrupu mmakhala phe, mmakhala chete, kutumiza uthenga amakhala phe, samapanga komenti ineli yonse, koma pena pake padzangu kuti palakwika ndi pamene amatulukira. Pamene amatulukira, walakwitsa, sumene kulankhula chonchi, sumene kudapo kuti kodi bwanji anthu abwera kudzasapota chabwino kapena abwera kudzasapota chinthu choyipa. Apa pamene ungadziona kuti m'bado uno ukupita ku moto, m'bado uno ukupita ku moto, m'bado uno ukupita ku gahena, m'bado uno chifukwa m'bado uno umasapota zoyipa zokhazokha. Anthu amene ayima pa choonadi kulalikira choonadi samasapotedwa kuno ku dziko lapansi mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Zimenezo zimene ndazipeza ineyo kuno ku dziko lapansi. Ndifekezo ni malaika nakuti munthu amene anapanga Baibulo limeneli amalifoma Baibulo limene. Fa Baibulo limapeza ndi buku la Mateyu lili mbali ina, buku la Luka lili mbali ina, komanso buku la David kamene buku la Masalimu lili mbali ina. Mabuku anasiya malo amodzi kupanga chinthu chimodzi chita Baibulo. Munthu amene amapanga Baibulo amene amasonkhanitsa mawu amene wa chinyengo so chinayenda ndanda amatsutsa. Chinyengo chaenda bwanji tamvetsera ndi mawu omweyo amene akapatu usachotsere kapena kuonjezera. So ndi chifukwa cheni mavesi amene achamulibemo anachotseranji. Chimenechi ndi chinyengo, koma chinyengo chimenechi nchovuta kuti munthu amene ali ndi maso akuthupi akhoza kuona. Nchovuta kuti munthu amene ndi makutu akuthupi akhoza kumva. Anthu okhawa amene ndi khutu la kuzimu, amene ndi maso akuzimu ndi amene amaona komanso ndi amene amazindikira. Kote kuti ine munthu akabwera kuyene box muwerenge ona kuti kodi ali kuthupi ali kuzimu, akakhala kuti mizovu ndikoza kumuyankha ndimuvomeza chimene yali chifukwa sakudziwa chimene ndili. Dzina la Yesu Khristu okondedwa omvera, pamene tikupitiriza kuwerenga book of Enoch, dzulo timaona zinthu zina zimene Enoch amaonetsedwa. Enoch amafika posangalala, amafika pokondwera chifukwa amaona anthu amene amamulambira Mulungu, amamulemekeza Mulungu, amamtamanda Mulungu, kunchula kuti iye ndi woyera komanso wa mphamvu zonse. Enoch amaziona zimenezi. Ndimakamba ona kuti kuli gulu lina limene linapulumutsidwa Mulungu analisunga malo oyenera. Ndeko Enoch amaliona gulu limene likumulemekezanso Mulungu, likumuyamika Mulungu. Kuti kudziko lapansi kuno Mulungu anasandulanso ena oyera mtima amene asunga akudziwa pamene anasunga iye. Kudziko lapansi kunonso kuliso anthu oyera mtima. Kuti inu mukumapanga zachinyengo, iniyo mukumaba, iniyo mukumatamba, iniyo mukumapemphera mukupanga zinthu zimene mukupanga inyozi. Tamvetserani, sikuti anthu onse amene akupanga zimene inu mukupangazo. Alipo anthu ena amene akuchita mokhulupirika kuno kudziko lapansi. Chaletu werengeni mawu. Pathola pakuti yani iwo amene sagona akuyamikani, akuyimba pamaso pa ulemerero wanu ndi kuyamika, kutamanda ndi kukweza nati oyera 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 ndiye Ambuye wa mizimu, iye wadzaza dziko lapansi ndi mizimu. 13 ndipo maso anga anaona onse amene sanagone akuyimba pamaso pake, nadalitsika nati odala inu ndipo dalitsika dzina la Ambuye kwamuyaya. Ndipo nkhope yanga inasintha pakuti sinatheso kuona. Amaona anthu amene sanagone. Kuli anthu amene samagona usiku ndi usana okondedwa kumulambira Mulungu. Kuli anthu amene samagona usiku ndi usana okondedwa kutamanda, kupembedza, kumutamanda Mulungu. Ambuye ndinu woyera, ndinu woyera, mwayenera matamando komanso malemekezo. Ndekuli kagulu kene kamene kamati ine ndikasiya kupemphera, ndikasiya kupembedza, ndekuti basi Mulungu yasintha. Mulungu sangasinthe chifukwa inu mwasintha. Zizimveka zimenezo. Kutembenuka mtima kwa ndisanza pamaso pa Mulungu. Sikuti mudzona kuti aifai matembenuka mtima ndeti Mulunguyo mumpweteketse mutu sizingatheke zimenezozo.
Ndi chifukwa anthu ena amatata minuka mtima koma samadzidza kuti wana minuka mtima chifukwa kuti minuka mtima ndiye kuti munthu pamene umachita zinthu zoyipa umasiya kuchita zinthu zoyipa. Ngati umatamba umasiya kutamba, ngati umaba umasiya kuba, ngati umapha umasiya kuphako. Osati umatamandira Mulungu anga ndi Mulungu simundiyankha ndikuti ngati Mulungu simundiyankha mwezi uno ndisiya kupemphera ndizichani zimenezo. Akuti Enoki amaona anthu amene amapembedza Mulungu usiku ndi usana amaona Enoki. 10 tipitirize kuwerenga mawu a Mulungu pa wana kuti ndipo pambuyo pake ndinaona dzikwi za kuchuluka 10,000 lalikulu losawerengeka. Amaona zimene ndi Enoki lomwe linayimba pamaso pa Ambuye wa mizimu. Ndipo panali mbali zonse zinayi za Ambuye wa mizimu ndinaona anthu anayi. Okay, mkatikati mwa anthu osawerengeka amenewa Enoki anaonapo anthu anayi. Ndipo anthu anayi amenewa Enoki akafuna afotokoze kuti ndani chifukwa analembera za anthu amenewa osiyana amene sanagone naphunzira mayina awo chifukwa angelo amenewa anali kuyenda nane anandiwuza mayina awo ndipo anandionetsa zonse zobisika. Okay, ndipo ndinamva mawu a malo anayi aja amene ankatamanda pamaso pa Ambuye wa ulemerero la ulemerero loyamba lemekezana Ambuye wa mizimu kwa muyaya. Ndipo ndinamva mawu achiwiri akudalitsika osankhidwa ndi osankhidwa omwe adadalira Ambuye wa mizimu. Okay, 6 ndipo mawu achitatu ndinamva akupemphera iwo okhala pa dziko lapansi ndi kupempha dzina la Ambuye wa mizimu. 7 ndipo ndinamva mawu achinayi akutsutsa Satana ndi kuwaletsa kuti asabwere pamaso pa Ambuye wa mizimu awatsutsa okhala pa dziko lapansi. Okay, pa 8 pambuyo pake ndinafunsa mngelo wa mtendere amene anali pa nane amene anandionetsa zonse zobisika kuti kodi ndani amene ndinawaona awa anayi amene ndinamva ndikuwalemba mawu awo. Okay, ndipo anati kwa ine uyu oyamba ndi Mikaeli wachifundo woleza mtima. Okay, nde iyeyi chimene chikundisangalatsa buku icho nakuti buku ili amataka akaona Enoki amammasulira angelo amene akuyenda nawowa amammasulira. Chimene ndikulankhula pa mchechewa ndikuti mukumva Enoki amammasulira. Nde Enoki anaona za angelo atatu angelo anayi amene ali 4. Nde Enoki amammasulira za angelo amene wawo. Nda akambana kuti za angelo oyamba amene anamuona weni Mikaeli amali ngelo otani kodi oleza mtima komanso wachifundo. Mikaeli ndi ngelo oleza mtima komanso wachifundo. Tamvetserani ngakhale ndili mkati mwa uthenga wokhudza Enoki pali zinthu zingapo zimene zinandionetsana kuti kunja kunodi kumakhala angelo. Andi angelowa amatetezeradi anthu kuno ku dziko lapansi. Ndikumbukira mu 2012 kunadzabwera mwana ku nyumba amene amadzapemphereredwa. Mwanayi anabwera atadola kale nthenda imene amadwala zilonda za m'mimba. Mwanayi atapemphereredwa anaphiri Mulungu amaonetsa kuti mwanayi zilonda zamuyala kwambiri m'mimbamo kuyambira pa khosi mpaka na m'mimba mosemu. Koma zilondazi pali nkhondo ina yake imene kuchitika. Koma nomulinga ndi mmene mwanayi wadwalira Mulungu amaonetsa kuti mwanayi sachirayi amutenga. Ndifuna mumvetsetse kuno bwino sikuti Mulungu zinakanchima kuti akhoza kunchiritsa mwanayi anakanchiritsa koma kuti Mulungu amakonda kuti awanda atenge awanda asiye. Ndi anaphiri anampempherera mwana uja kuti Mulungu anchiritse kapena kuti
amasule koma zinakanika ndipo mulungu amaonesa anaphera ja bokosi kupemphera kuti bokosi liswedwe zinakanika iwo anapemphera mpaka na zinafika kumapeto kuti service jayatha kumene kunachokera chifuwa kuti mayaka mwana ja asanzikane naye bwinobwino siku nadziwike mpaka na mayaka amwana aja anasanzikana nawo ndikumapita mayaka mwana aja. So mapemphero atatha anaphiri amandifotokozera kuti mwana wakudwa kuti amene mampemphera uja mulungu amanonetsana kuti mwana amesachira koma amwalira. Nde mulungu ananena kuti ndisawafotokozere mayi ake chifukwa ndikafotokozera panopa mayi ake amba kulira mapemphero panopa asokonekera zinthu siziyenda bwino. Nde nawuzona kuti tiyeni tipite kumeneko tikapemphere ndipo tikamulirire mulungu wamphamvu kuna kuti mulungu anchiritse mwana amene amasula asafe. Tiyeni tipite tikapemphere kumene pani makupona kuti tikapemphera bokosi imene likoza kuswedwa kapena ngati pali dzenje imene likoza kukwiriridwa. Ine ndimakhulupirira zimenezi chifukwa mulungu wanga ndi wamoyo ndi wamphamvu si mulungu wamafano. Si mulungu amene akoza kuyankha ifuna kugwiritsa ntchito madzi kapena kugwiritsa ntchito mchere baibulo komanso ndi pemphero pogwada pansi mulungu amamva ndipo mulungu amayankha. Okondedwa tinanyamuka kupita ku nyumba kwawo kungofika kufusa tinamva kuti amachokera ku mapemphero ndi mwana wawo. Nde munsewu akuchokera ku mapemphero mwana watani kodi wamwalira. Nde panopa mwanayo akuthamanga naye kali kuchipatala. Akuthamanga naye kuchipatala kali kuti kumochali. Ine ndayimva nkhani imeneyo namulemekeza mulungu ndipo ndinazo ni mulungu samanama. Titapita ku nyumba pakati pa usiku kunayambika chinkhondo pakati pa denga kuponda pa denga. Ndeno anaphira nazo lipinda kwawo pamene amanozona kuti Austin kumafuna kugwa ndege ya usiku ya amfiti ndege koma sigwera pano ikagwera kumene kwachitika maliro kuja. Chifukwa chani? Angelo aichingira nyumba yonse ino posalola kuti zimene zichitike yayi kuti igwere pano. Tamvetserani mene kumati mamawa kunadzabwera mtsikana amene amakhala kumene kuja kuwandika ndi manyumba amene timampemphera mwana amene kuzasiya uthenga kuti uku kwagwa ndege kuti mamawa tinapita kumene koko ndi macheso ndipo ndege imeneyi tinakayiyatsa m'dzina la Yesu. Izi zimene ndikuyamba papa zinachitika ndera uchida mbayani sikuti ndikungolongosola yayi koma zinachitika zimene zikulosera kuti angelo alipo ndipo akayimirira amfiti samachitapo kanthu amfiti asataniki. Ndi inuki akamalongosola kuna kuti ngelo wakuti ndi wachifundo komanso ndi wachikondi amene akumuchoti Mikaeli ndi zoona zimenezi achina Mikaeli amaona. Koma mwina inonso mungakwanise kumuona Mikaeli kuti Mikaeli wafika apapa iyayi. Tiye tipitirize kuwerenga mawu a Mulungu. Ndipo anati kwa ine uyu woyamba ndi Mikaeli wachifundo ndi woleza mtima ndipo wachinayi amene ali pamwamba pa matenda onse mabala onse a anthu ndi Rafaeli ndamali pamwamba pa matenda a anthu komanso mabala a anthu zowawa kuyimira zowawa zopsinja. Iyeyi Rafaeli ndi amene akuyang'anira zimenezi kuti ukumapemphera kaya uli ndi mabala kaya ukudwala mulungu amagwiritsa ntchito Rafaeli kuti Rafaeli aone zimenezo. Ndi Gabrieli ndipo wachinayi amene ali pamwamba kulapa ndi pamwamba kulapa kuti akhale ndi chiyembekezo cha iwo amene adzalandira moyo wosatha dzina lake ndi Fanuelo. Okay, Fanuelo ndi ngelo amene amakhala pamwamba koyang'anira anthu amene alapa, anthu amene asiya zoyipa, anthu amene akupemphera mu uzimu ndi choonadi, osakhala anthu amene amabisalira mu mpingo ndi kumapanga zinthu zoyipa, zinthu zonyansa. So Rafaeli kapena Fanuelo ndi amene amayang'anira anthu amene alapa
funso langa lomaliza pamene tikumaliza tikati kupitiriza kuona uthenga umawa lona kuti kodi munalapa iniyo munasiya zoyipa. Nkhani iyi ndi nkhani yovuta komanso nkhani yosautsa. Chifukwa zinthu zonse zinalembedwa lafaire kapena faniwelo ndi amene amaona ndi amene alapa. Munthu amene walapa samakapezekaso m'mabala. Mukapezeka bwanji m'mabala koma munalapa. Munthu amene walapa samakapezekaso kuti akupanga za sataniki. Inu mukapezekaso ku sataniki bwanji munthu munalapa. Munthu amene walapa samapezeka kuvala zotathilili kuvala munthu kathilili. Nkumakwenzera sawonse utamvetsera uluwuka polo ndipo kusoti umasulidwe chifukwa masulidwa achina fanuelo amadzoti awawa amasulidwa awawa achiritsidwa kuzoyipa kuzonyasa za ku dziko lapansi. Ndimafuna ndipemphere nawe olemekezeka mfumu yanga yolenga kumwamba ndi dziko lapansi ndikupemphere chifukwa cha mayi yawo komanso abambo yawo mwatsegule khutu la uzimu kuti ambe kumva chimene mukulankhula mu uthengawo. Mwatsegule manso kuti ambe kuona zimene mukulankhula mu uthengawo. Komanso anthu onse amene ali ndi makani ndikupempha kuti mwatsegule maso awo ayambe kukuonani. Iniyo angelo muyambe kuonekera kwa anthu ndipo maumboni abwere tsopano na kuti iniyo munaonekera kwakuti angelo amene anaonekera kwakuti mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu ndapempha ndi kulemekeza kutamanda kwa mtima kwa iniyo mfumu ya Israeli. Amen. Ndapemphera apo na tikati kupitiriza mawa pamene tikati kuona kusanthulika kumene Enoki akuona zambiri zimene Enoki akuona. Lero taphunzira kuona kuti ngelo wakuti amang'anira zakuti, ngelo wakuti amang'anira zakuti, ngelo wakuti amang'anira zakuti, mwa ngelo folo amene tikuwapeza amene Mulungu anawasankha ndi kuwadalira kuno ku dziko lapansi. Iyi ndi nyimbo mwa imodzi imene anayimba aprofeti anaphiri imene amafunsa una kuti kodi munamanga nyumba kuti mukafikireko moyo uno ukatha. Nyimbo iyi amafunsa motero. Nyimbo iyi amafunsa motero. Muphunziro la tsiku la lero tikupeza muna kuti Enoki akumuonetsera ena mwa manyumba amene titaonere apa. So zimene zimandipatsa funso kuti Mulungu poonetsera nyimbo iyi kuti ayimbe awafunsa anthu ku dziko lapansi anali ataona. Kuna kuti kufunikira kumanga nyumba ya kuuzimu kuti nyumbayo tikafikireko. Izizi zimene Enoki akuziona ndipo tonse tiziona kuna kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin. Okondedwa, anthu kuno ku dziko lapansi amangidwa ndi nsinga zoyipa za Satana mdierekezi. Chomvetsa chisoni nchakuti mipingo kuphatikizira pa azibusa amene akatha kuwapemphera anthu kuti amasulidwe ku nsinga zoyipa za ziwanda ali pa focus ndi ndalama. Lero anthu ali kundima. Pamene ndikulalikira pano kuti anthu ali kundima kumene akulephera kuti akoza kuzimasulako okha. Mpingo wawo kulephera kuti ukoza kwa masula. Okondedwa, tamvetserani. Kuna kulikonse kumene mwandikumaniza ine m'bale wanu Austin. Madzulo ano nkutheka ndikulankhula ndi anthu amene m'makhwekhwe, anthu amene amangidwa maunyolo kumanja komanso kumiyendo. Tikamawerenga buku ili la Enoki kumayambiriro timapeza kuna kuti ziwanda kuti zizibwera kuno ku dziko lapansi zinapezeka pamene angelo anatsika kumwamba kudza kuwatira ndana a anthu. Atakwatira ndana anthu panaperekedwa ziphona. Andi Mulungu atapha ziphona, mizimu ya ziphonazo ndi ziwanda. Ndiye Enoki amaonesa kuti ziwanda zimene zizakhala zikuzunza anthu lero zikuzunza anthu. Ndi anthu angati amene akufunitsitsa atasiya kusiya mowa koma lero sakusiya mowa.
ndi anthu angati amene akufunitsitsa atasiya uhule koma sakusiya uhulewo. Ndi anthu angati amene akufunitsitsa atasiya kuba koma kuba sakusiya. Ndi anthu angati amene akufunitsitsa atasiya kunama kwambiri koma kunama sakusiya. Ndi anthu angati amene akufunitsitsa atasiya kumbera Yehova olenga kumwamba ndi dziko lapansi koma anakababe. Ndi anthu angati mukhoza konda anthu ochulukitsitsa chifukwa ziwanda zimenezi zapanilira zikufuna zitasiya. Iwowa pozipanga zimenezi akumaziona ndi zinthu zabwino komanso ndi zinthu zokhulupirika kwa iwowo kuti ziwanda zamanga mbali zonse. Amayi ena amandidandaulira ine kuna kuti akazi amunanga zikukanika kuti kuchipinda ziyende mene zimayenera kuyendera. Amuna nthawi zonse pamene ufati pange za kuchipinda iwo amayamba kudzigona okha. Funso nkumakambona kuti kodi iwo akapanga lilizi zimene zikupita kuti zikulowera kuti zimenezi zikupita kuti. Mupeza kuti pansi pa zimenezi pali chinzimu chimene chimakamba spirit husband, chimene chimabwera pakati pa usiku kumagona ndi anthu, kumapanga dzigolo ndi anthu. Tamvetserani anthu amene mukudutsa munjira ngati imene, inu mukulowera kuti mumafunikira kuti musambitsidwe ndi mwazi wa Yesu. Inu mumafunikira kuti muomboledwe ndi mwazi wa Yesu. Mumafunikira kuti muchiritsidwe ndi mwazi wa Yesu. Mumafunikira kuti mumasulidwe ndi mwazi wa Yesu musanachotsedwe kuno ku dziko lapansi. Chifukwa mukafa muli ochimwa mpamene mudzadziwa kuti Mulungu si saizi ya munthu, koma Mulungu ali wamphamvu ndipo adzakhala wamphamvu mpaka kalekale. Mu dzina la Yesu Khristu mumangokumbutsana masiku ambuyo mutakhala tikumaona kuti Enoki akumuonetsa angelo amene anachimwa, amene analakwa, amene anagwetsedwa. Nde Mulungu amamuonetsera Enoki chilango, andi chilango chimene Enoki amamuonetsera Mulungu sana wakhululukire munjira iliyonse kufikira tsiku la lero ena mwa angelo wa ali kumawenje andima. Nde ine ndimakapona kuti ayi Mulungu akandimvetsetsa ineyo ndili ndi ana amasiye chifukwa ndikupanga uhule. Mulungu sakamvetsetsa zimene zonzanga. Ayi Mulungu akandimvetsetsa munthu une ine chifukwa ndine m'busa nde ndikamapanga za uchimo Mulungu akanditamvetsetsa. Mulungu sakamvetsetsa zimene zonzanga, sakamvetsetsa. Lapa mulandire Yesu kuti akhale mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wako. Iyo ndi njira yakuti ukoza kupulumukira moyo unokatha. Zanga pamene tikuwerenga buku ili tikuona zinthu zina zakuya komanso zodabwitsa zimene Enoki amaonetsedwa. Mu tsiku la lero tikuona mu chapter cha 41. Pa chapter cha 41 pamene tikuona mawu amene akuti pa 1 pambuyo pake ndinaona zisisi zonse zakumwamba ndi momwe ufumu umagawikana, ndi momwe zochita za anthu zimayesedwa mulingo. Enoki anaona zisisi akuti zakumwamba ndi mmene ufumu umagawikirana, komanso ndi mmene tingane kuti anthu muyeso wa mulingo kapena mwachira ina muyeso kapena mmene munthu amamuyezera kuna kuti uyuyu akuyena kwa kuti ndi munthu oyera mtima, mzimu wake tiutenge tiusiye malo oyenera. Kapena mwanjira ina uyuyu ndi munthu ochimwa, mzimu wake tiutenge tiusiye malo wa anthu ochimwa. Enoki anawapeza malo amene wawa. Enoki anaonetsedwa malo amene wawa. Ine ndimakhala ndikulalikira kubaso ndikuphunzitsa ndayisuna kuti munthu tu akafa amalondola mzipita zimene zikumene kumakhala mulingo okakuyeza kuti zonadi munali abusa, koma ubusa wanu mmochita moyenera. Zonadi munali akulu ampingo,
kodi ukulu wa mpingo wake mmochita moyenera zoonadi munayatsikana amene maimba inde makwaya koma ukwaya wake maimba moyenera mumachita moyenera inokira maona zipinda zimenezi 2 ndipo pamenepo ndinaona nyumba zazikulu za osankhidwa 2 ndibwerezeso ndipo pamenepo ndinaona nyumba zazikulu za osankhidwa ndi nyumba zazikulu za oyera mtima. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu. Ndimayimba nyimbo kumambira kutona kuti kodi munamanga nyumba. Inoki akumuonetsa nyumba zikulu za anthu osankhidwa opemphera zenizeni. Anthu amene amaonanga ndi zitsiru kuno kudziko lapansi. Anthu amene amaonanga ndi obwera kuno kudziko lapansi. Koma akudziona kuti kwawo kuli nyumba. Kukhala kudziko la eni kumamanga nyumba kwanu. Kukhala kuno ku Joni kumamanga nyumba kwanu. Kukhala ku America kumamanga nyumba kwanu ku Malawi. Ndicho chomwe udzakabwera udzakapita ku Malawi ukapeza pokhala. Nzimene zikuchitikadwa. Kodi inu munamanga nyumba? Nyumba yake si apa dziko pano ya kumwamba. Inokitwa amayiona nyumbazi. Inoki amaona nyumba za anthu oyera mtima, za anthu okhulupirika. So how kapena mwanjira ina tingapange bwanji tu nyumbayo tiyimange? Nyumbayo timayimanga munjira yanji? Nyumba timayimanga pamene tikuchita zintchito za chifundo. Zintchito za chifundo. Inu ndi anthu angati amene mmachita za chifundo? Mumva kuti ndine ovutika, ndine osauka, sindingathe kuchitira wina ke chifundo. Chifundo sichimatenga ndi osauka. Ukoza kunyamula kakang'ono kamene uliyeka kukampatsa wina wake osaona. Ukoza kunyamula kakang'ono kamene uliyeka kukampatsa wina kamene alibiretu. Ukoza kunyamula kena kakang'ono kukampatsa wina kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Kodi umachita zimenezi? Tamvetsera. Pamene ukuchita zimenezi imene ndi njira yokhayo imene umakhota kumanga nyumba kumwamba. Inoki amaonetsedwa nyumba zawo oyera mtima. Dziwona kuti ngati simumanga nyumba mukafikira kuti? Mukafika kuti popeza Inoki akuonesa na nyumba za oyera mtima. Funso kumati kuli munamanga nyumba ine kungonyamula kakang'ono kamene muli nako nkupita kwa mgogo amene mwina sakuona ine nkukapereka kummangira wina kikandi nyumba kumpangira wina kichina chaki. Tamvetsa chinthu chimene chichipe chimapangitsa na kuti umange nyumba mulemero wa Mulungu. Ndaulula chisisi yako chifukwa Inoki wangofotozana kuti naona nyumba za osankhidwa. Tamvetsani mwinaso ndiyambireso pa tupa. Ndipo pamenepo ndinaona nyumba zazikulu za osankhidwa ndi nyumba zazikulu za oyera mtima. Ndipo maso anga anaona ochimwa onse akuchotsedwa kumeneko amene amakana dzina la Ambuye wa mizimu ndipo akutengedwa. Tamvetserani, Inoki ndi anaona anthu amene anauma mtima kukana dzina la Yehova akuchotsedwa tsopano, akupatulidwa tsopano. Tamvetserani, tinawo m'machalichi anthu ouma mitima amene sakufuna dzina la Mulungu weniweni. Malo mwake akusamala nthano kuti udzapeze anthu amene akupanga za mathanyula, anthu amene akupanga za ufiti, anthu amene akupanga za using'anga, anthu amene akumalodza. Tamvetsera, anthuwa uwapeza kuti ali m'machalichi. Ndichifukwa udzapezana kuti mchalichi sungagonemo ngati sunaime pamaso pa Mulungu, chifukwa mchalichi ndi malo amene anthu anasandutsira chikhala chibulo chopangira za ufiti za matsenga. So Inoki anaona anthu amene wawa amene iwowa anamukana Yesu ali kuno ku dziko lapansi. Ndimafuna ndichenjeza amayi kuna kuti uhulu umene mukupangawo iniyo mukulankhula kuti mukumukana Yesu. Ndimafuna ndichenjeza abambo kuna kuti uhulu umene mukupangawo iniyo mukumukana Yesu. Ndimafuna ndichenjeza abambo kuna kuti kukonda za matsenga, kukonda za mankhwala, kupita kwa asing'anga kumene kulankhula kuti mukumukana Yehova amene na Yesu adzakukaneni pa tsiku lopsa.
tsiku loopsa. Izizi zimene Enoki akuonetsedwa. Tikumbuke kuti Enoki amaonetsedwa zimenezi. Ndipo pamenepo maso anga anaona zisisi za mphenzi ndi mabingu ndi zisisi za mphepo momwemo zimagawiridwa kuti ziwombe pa dziko lapansi. Mukuiona nkhaniyo? Enoki kumalo kwina Mulungu yemweyi amamuonetsera kumene kumayikidwa mphenzi komanso mene zimagawiridwirana kuti ziziwomba kuno ku dziko lapansi. Enoki anachiona chisisi chimenechi. Okondedwa, tingokumbutsa kuti Enoki anali bwenzi lenileni la Mulungu, kuti Enoki anayenera kuti zimene zazione. Akaziona zimene Enoki azilankhule ku dziko lapansi, kuti anthu ku dziko lapansi adziona kuopsa kwa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, kuti Mulungu ameneyi sungamkonde kapena sungakhonze kumbisalira, sungampangira chineke yosazindikira. Chifukwa ndeke ndi Mulungu amene akumtenga Enoki kumamuonetsera mmene mphepo imapangira, mmene mphenzi imapangira, komanso amamuonetsa zipinda za zimenezi, mmene mapezeka mphepo, mmene mapezeka mphenzi. Tiye tipitirize kuwerenga. Ndipo pamenepo ndinaona zipinda zosekedwa zomwe mphepo zimagawikana, chipinda cha matalala ndi mphepo, chipinda cha chifunga ndi mitambo, ndipo mtambo wake unali waukulu pamwamba pa dziko lapansi kuyambira pa chiyambi cha dziko lapansi. Okay? 5. Ndipo ndinaona zipinda za dzuwa ndi mwezi kumeneko zimachokera ndi komwe zimachokera ndi kubwerera kwawo kokongola, ndi komwe chimodzi chilili choposa china, ndi njira yawo yokongola yomwe sasiya njira yawo, ndipo saonjezerapo kanthu pa njira yawo, ndipo satengapo kanthu, ndipo amasunga chikhulupiriro wina ndi nzache mogwirizana ndi lumbiro lomwe amamangiriridwa nalo. Dzuwa limatuluka kuyamba ndipo limadutsa pa njira yake motsatira lamulo la Ambuye wa mizimu, ndipo dzina lake ndilo mphamvu yamuyaya. Mulungutu adalitse kuwerenga kwa mawu amenewa. Mungu kumbutsa kuti Mulungu mmene analilamulira dzuwa kuti liziyenda, Enoki analiona dzuwa limayenda mmenemo. Ndipo palibe ndi tsiku limodzi lomwe limene dzuwa linatuluka, chifukwa olenga mphamvu zonse analiuza kuti udziyenda uku. Dzuwa limasunga mawu, limasunga lamulo. Tanimvetseri kuna kulikonse kumene iniyo muli. Okondedwa, tinapeza kuti Mulungu akufika pomanga nyenyezi zina zimene sizinamvere Mulungu. Mulungu atazuzona kuti mutuluke mu nthawi yakuti izo zinatuka mu nthawi yake, zatuka mu nthawi yake Mulungu anazitenga kuzimanga. Chifukwa chani? Zinaphwanya lamulo. So tikupeza kuti dzuwa likusunga malamulo, chifukwa likuzoti lingoponyesa nalo likoza kumangidwa. Mulungu amamanga. China chilichonse Mulungu anachikuti chizimvera lamulo. Kuti ngati nisumu kumvera malamulo a Mulungu, kuchita lamulo la Mulungu ngovuta kuti mukapezeke kulemerwa mu, chifukwa kumene mukupita kuli malamulo. Ndipo osamene akapeza kuti amene amamvera malamulo. Ndesi zingathe kuno ku dziko lapansi umamuheta Mulungu, sumamvera malamulo, ndi ukapulumutsidwe kuti uloya kuti 8. Pakuti dzuwa limasintha kawirikawiri kukhala dalitso kapena temberero, ndipo njira ya mwezi ndi kuwala kwa olungama ndi mdima ochimwa m'dzina la Ambuye amene analekanitsa kuwala ndi mdima, ndipo anagawa mizimu ya anthu, ndipo analimbikitsa mizimu ya olungama m'dzina la chilungamo chake. Akufotokozera kuti popeza dzuwa limasintha limakhala dalitso kwa anthu, komanso limakhala temberero kwa anthu. Timaona zimene dzuwa limatha kuwotcha anthu, kupha anthu, dzuwa limenelolo, kuwala
zimenezi Enoki anazipeza ndipo anaziona, ndipo anamuona Ambuye akulimbikitsa mizimu ya anthu kuno ku dziko lapansi. Tamvetsera ndi pemphero ndi pembedzero lakuna kuti Mulungu alimbikitse iwe amene ukumvetsera mawu a mwachidwi. Mulungu alimbikitse iwe amene ukudzisola kapena mwa njira ina amene ukudzimvera chisoni kuti usiye zoyipa uyambe kutsatira Mulungu moona ndi mokhulupirika mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu. Mulungu alimbikitse iwe. Pana ina pakuti palibe ngelo amene amaletsa ndipo palibe mphamvu imene ingaletse, pakuti iye amayika oweruza pa onse, anayika oweruza pa onse ndipo amaweruza onse pamaso pake. Okay, Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu kufikiranso mawa. Mulungu akatikomera mtima tikhoza kupeza kaso zanga tizakhala tikupitiriza vumbulutso limene Enoki kuliona komanso akutiunikira ife ana anthu kuno ku dziko lapansi. Kumbuka kuti Enoki anaona nyumba za anthu oyera mtima, komanso Enoki anaona anthu akusiyanitsidwa kuti awo ndi ochimwa adzipita kumalo kwawo, ochimwa aja akuatenga ndi kumaponyera kumawenje. Enoki anaziona zimenezi. Funso lokapona kuti kodi inu Yesu atangoti wafika lero mukalowa kumwamba? Chifukwa kukhulupirika kwanu kumaoneka mukakhala ntchalichi, koma mukakhala kunyumba kwanu ndinosokoneza. Ambuye akuthandizeni. Chifukwa nkhani imene tikuwerenga apapayi ndiyosautsa. Pamene wafika mchipinda choti ulingidwe kapena kuyezedwe kuna kuti umachita moyenera kapena si umachita moyenera, chipinda ichi nchovuta. Chifukwa china chilichonse chimene umachita iwe, kauchita usiku kauchita masana, chikaonekera pamaso pa Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ambuye akudalitseni.